Hai, ka geuprak. Lé kamoe. Alah, peue tujuan ikheun sabe keu ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, ka neumeusulah apa si ureueng gasien na? Lôn pike ka keumah nyoe. Bah pih kana ka viral video lôn, kana bak news, bak beurita, bak koran, bak meurang kapeue jeuet, gohlom geutar tuboh nyoe. Tuboh si agam laweueng nyoe gohlom geutar. Gohlom yo. Oh, sombong that droeneuh, Abu Syik ureueng gasien na. Peue hana neuteupeue, sombong nyan desya that rayeuk. Bit kah keubayeue hana ka terong kah? Sombong nyan pakaian Tuhan hai apa? Tanyoe manusia hana sombong. Tanyoe manusia hana pantas bok-bok dada. Gah lôn teubeue, hana malèe beujeuet. Bak abak, Allah, tapi buet lagèe Abu Lahab. Hai Abu Syik, taka doa, buet Abu Lahab. Buet Abu Lahab fitnah-fitnah Nabi. Manusia nyoe buet fitnah-fitnah waréh Nabi. Mat, kawan cit saha dua ni. Lôn hana soe bayeue. Lôn, meulainkan até lôn nyang meulawan ureueng droeneuh. Até lôn, keuyakinan lôn. Keuyakinan lôn untuk meulawan Islam-Islam munafék nyang na di nanggroe Aceh jinoe. Hah? Nyan kheueh até lôn yue lawan nyoe. Yue lawan ureueng droeneuh. Brok that até droeneuh. Peue na kheun keu ulama. Roh até. Neupeugah ketua FPI nak pajoh dan pemerintah dum pat bukti. Neujak peugah FPI pajoh kaji buta lom. Di bangai droeneuh, reugoe neujok luwa nanggroe. Dalam lôn ngon droeneuh padahai. Ulôn mantong ulôn teupeue FPI nyang sot kaji. FPI dum ka lawan pemerintah zalim. FPI dum ka lawan Ahok. Berarti nyoe beungèh keu FPI cara si Ahok. Hai Abu Syik, hana neuteupeue droeneuh, brok até nyan desya rayeuk. Ba fitnah keu lôn nyang kon-kon, bèk na syedara meutuwah. Hai Abu Syik, nyang phôn mulai teumeunak soe? Keudroe neuphôn nyang mulai keunak ulama. Bèk jinoe ya balek fatah, kah brok that akai droeneuh lé, ha? Peue lom jinoe ureueng droeneuh meuceuhun keuneuk bela Prabowo nyang ka lheueh peunah poh bansa Aceh, nyang ka lheueh peunah poh ulama Aceh? Soe si man ka dukung Jokowi? Berarti ka lôn teupeue maksud droeneuh. Neuyue dukung Jokowi kan? Nyan peureulèe dukung Jokowi peugah. Bèk peubrok-peubrok ulama. Peue hana neuteupeue Jokowi awak bela Ahok? Peue hana neuteupeue Jokowi nyan tukang peuhai minyeuk? Kamoe jinoe teuja kulah payah ngon lapak. Hana neuteupeue Abu Syik. Bak Jokowi laknatillah, hai goe bokir nyan pih jeuet cit neujak peugah. Abu Syik meutelepon Jokowi. Ha, hai rab droeneuh. Sebab jinoe lôn teunak-teunak ulama. Meutelepon. Hai rab. Kamoe Abu Syik meulapor cuma bak Allah. Kamoe lakèe nyang ninggi kanat meulaknat até droeneuh. Naka deungoe Abu Syik maka tobat.